Neli Sonjit Tisso, Secretary, Manja Auto Rickshaw Association. Nelitum Manja Auto Rickshaw Association ahin pen pini dak Anjali Hasamsa aboha along an nangpalilo. Alangli athe alangli kedamtang apor Junior Miss Karbi Anglong chepahaidun pen puthot non hetjong Mister North East winner alangli chepalongdun, lake Anjali Hasamsa. Lasi nelitum, ilitum aphan lapu-an, Karbi Anglong adang aphan lapu-an nongme-ik kevanpi apotsi ning arongpik pensi nelitum dak an nangpale pen alangliphan akiru pajirlo. Lasi ilitum kedamtang apor Anjali Hasamsa komatlo pu ilitum arjulongbom lapen theklongbomlo. Lasi Anjali Hasamsa lake Ratul Hasamsa lapen Phurka Teronpi alanglitum asopilo. Lasi neli non puthuji abangke Ratul Hasamsa komatlo. Alangli ke inut auto driver, auto chovek chot pensi alangli methang asopi aphan lapu-an akangtui angdeng kepaleji aphan bor-ilo. Lasi alangli akabor-i along ilitum kadokave sitame chetodun nangji pusi neli mathadamlo. Lasi alangtum hem isi, alangtum akabor-i along ahirjume ilitum kadokave association hoi ahin pen sitame pidunlo. Lasi non kejutsi alam, be appearance like Ratul Hasamsa and Phurka Teronpi, and also a daughter like Anjali Hasamsa. Thank you. Okay, thank you. I would like to thank Auto Association for coming my home and felicitate me and making me feel special. Thank you so much. Te cholo.